Merhaba, yemek okulumuza hoş geldiniz. Şimdi size hem büyüklerin hem küçüklerin çok sevdiği, bizim de atölyeci bayıldığımız, hatta kendine de şarkı yaptığımız, adı Patis Köfte, Patis Köfte, Patis Köfte diye kendi adına şarkısı da olan çok nefis bir patates köfte dizme yapacağız. Bunun için çok lezzetli bir köfte var. Hatta bunu ben geçen yaz bir tekne tatiline gittiğimizde sadece köftesini yapıp götürmüştüm yanımda. Daha geçen gün bir arkadaşım geldi. Ya Refik, o köfte nasıl bir köfteydi diye. Onun üzerine ben de karar verdim ki yemek okulunda bu köfte olmalı. Şimdi hemen başlıyorum. Yaklaşık 700 gram kıymam var. Dana döş, dananın kaburgalarının etrafından çekilmiş. Böyle 1/3 bağ gibi maydanoz vardı. Onu ince kıydım. Onu ekliyorum. Bir tane böyle irice bir soğan vardı. Onu da mutfak robotundan bu sefer kıydık. Onu da ekliyorum. Şimdi baharatlar olarak köfte baharı. Çok lezzetli bir köfte baharınız yoksa bizim Refika'nın mutfağında tarifi olması lazım. Ama hazır da alabilirsiniz. Güzel bir köfte baharı, iyi aktarda da olur. Bir köfte baharı var. Ona böyle 1,5 tatlı kaşığı bol, içerisinde bunun aslında kendince kimyonu var, muskatı var. Farklı hafif kişnişi de oluyor. Çok güzel bir köfte baharı. Yine 1 tatlı kaşığı, 2 çay kaşığına denk geliyor. Kırmızı hafif o tatlı güzel bir renk suyuna da renk veriyor. Kırmızı toz biberim var. Kimyonum da tam 2 değil çünkü o zaman köfte kimyonlu köfteyime dönüyor. 1,5 tatlı kaşığı kadar da kimyon ekliyorum. Baharatları bunlar. Bir de tabii tuz, karabiber, pul biberi var. Bir böyle tepeleme tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Hatta bir tık daha bile gelebilir. Aynı şekilde karabiber, bizim böyle güzel iri çektiğimiz karabiber var. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber koydum. Çok şey değil, yoğun değil. Genel köfte harcı bu. Bir de burada ne var? Kendi yağında kavurduğum ceviz var. Bunu soğuttum. Eğer çok sıcak olursa, bakın bu cevizleri böyle hafif kavurdum. Bu kavurulma onlara böyle güzel bir hem çıtırtı veriyor hem de kendi yağının kıymayla karışmasına daha çok yardımcı oluyor. Şimdi 5 çorba kaşığı kadar da galeta unu koyuyorum. Şimdi galeta unu hani bir arada köfteleri tutabilsin, bir taraftan da çoğaltsın diye. Onun için yalnız birazcık beklememiz lazım ki hani köfte bir anda önce çok cıvık olacak. O yüzden yoğurunca hafif beklemesi lazım. 3 çorba kaşığı da bütün bu baharatlar rahat rahat birbirine geçebilsin diye olacak. Yağ konusunda kilo ve ekonomik önlemlerde az damlatan yağımızdan artık bunu güzelce yoğurabilirim. Çok güzel. Yani şu an yoğururken bu köftenin kokusunu size anlatamam. İnsan bir hoş oluyor. Şimdi köfteyi çok güzel yoğurdum. Birazcık beklesin ki işte içindeki bütün baharatlar işlerini görsünler. Ama böyle mis gibi kokuyor. Şimdi o biraz kenarda dursun. O kenarda dururken birkaç tane hazırımız var. Bunlardan ne? Bir tanesi patates. Patateslerin ben kabuklarını bırakıyorum. İsterseniz soyabilirsiniz. Ama hani onun da ayrıca lezzet verdiği bir gerçek. Bir de daha şey duruyor. Biz bunun sadece dışında böyle topraklı kısımlarını böyle kendi ona özel telimiz var. O telle güzelce temizliyoruz. Hiç bir şey kalmıyor. Şimdi bunu böyle kıyacağım. Kıymamla da birleştirip tepsiye dizeceğim. Şimdi ilk sıraya daha böyle kalınları seçeceğim. Sonra gittikçe ortaya gelene kadar daha küçük patatesler ortada olacak. Bu dizmenin en zorlu tarafı
her tarafa yetiştirmek başta biraz insan bonkör davranabiliyor. Sonra acaba yetmeyecek mi diye korkuyor ama ortası çok daha kolay doluyor. Burada tabii aynı boy patatesler olmadığı için hafif yamulabilir ama biz hiç ziyan etmek istemedik. Eğer siz bir çorba yapacaksanız mesela küçük patatesleri ona da koyabilirsiniz. Dizmem tamam. Bu şimdi hazır. Bu iftar saatine kadar, daha doğrusu iftar saatinden 1 saat evvele kadar böyle kalabilir. Şimdi buna en az bunun kadar lezzetli olacak bir domates sosu yapacağım. Onun için bir ellerimi yıkıyorum, hemen geliyorum. Şimdi burada 200 gram domates pürem var. Buna biraz daha da renk versin diye domates salçası ekliyorum. Bir çorba kaşığı kadar, o 2 tatlı kaşığı ediyor. Çok azıcık tuz koyacağım ama tuzunu siz kendi salçanızı falan bilirsiniz. Çok tuzluysa çok koymanıza gerek yok. Bir tutam şeker o domatesin hafif ekşiliğini alsın diye. Birazcık da karabiber ekliyorum. Bunu şimdi böyle bir karıştırıyorum. Yani klasik salçalı sostan hani rendelenmiş domates pişirerek de yapabilirsiniz. Ama tarifte o domates sosunun nasıl güzel yapılabileceğini de yazmış olacağız aşağıya. Ve bunun içerisine, bu arada bu kap da enteresan, sinsi 200 mililitre ama belli olmuyor. Yaklaşık 1 bardak kadar, tamamlayacak kadar da su ekliyorum. Bir su bardağı. Bu kabınıza göre değişebilir. Eğer sizin kabınız biraz daha yayvansa daha fazla da su ekleyebilirsiniz. Biraz daha su ekliyorum. Yarım bardak kadar daha. Köftelerin en azından bir yarısına kadar, hatta yarısını biraz daha geçerse daha iyi olur. Bu domatesli sosla dolmuş olması önemli çünkü o suyu aslında çekecekler. Bir parmak boşluk kalmalı çünkü kıyma da bir parça su bırakacak. Bunun üstüne şimdi sarımsakları ekliyorum. Hatta bunu böyle aralara sokuşturabilirsiniz. Onlar böyle çok güzel lezzet verecek. Sonra bir de yerken o kime gelirse o şanslı oluyor. Çünkü böyle fırında yavaş pişmiş sarımsağın da tadı bir başka. Böyle arkalara da koyuyorum. Üzerine son olarak burada biberi daha bol da yapabilirsiniz. Katık olarak çünkü çok güzel oluyor. Üzerini kapatacağım için şimdiden koyuyorum. Domatesi de böyle bir 6 dilime ayırıyorum. Bu sefer o beyaz kısmını kesmiyorum. Çünkü bu domatesin bir arada kalması için çok azıcık belki önemli orası, o kısım. Bunları da böyle yerleştirdim. Ve son altın dokunuş olarak da böyle bir tereyağı, bir çorba kaşığı tereyağı böyle yemeğin farklı köşelerine, köftelerin farklı yerlerine dağılması için atıyorum. Bu tereyağı böyle ne gerek var diyebilirsiniz ama inanılmaz bir dokunuş yapıyor. Şimdi bayağı şişkin olduğu için önce kabımın üzerine bir pişirme kağıdı ekliyorum. Folyo kağıdın içine de koyabilirsiniz. Bunun üzerine bir sağdan bir soldan 2 kat folyo. Böyle bir kabasını yaptıktan sonra kenarlarını iyice kıvırın ve sıkıştırın. Üstü kapalı olduğu için içindeki hava aslında birazcık düşüyor. O yüzden 230 derece fırında yaklaşık 1 saat içinde pişecek. Böyle 45-50. dakikada üstünü açın. O böyle hafif, yani köfteler daha beyaz gözükecekler. O böyle daha lezzetli olması için hafif böyle bir kavrulsun. O zaman tamam, hazır olacak. Patatesler de pişmiş olacak. Şimdi fırınımın ortasına yerleştiriyorum. Daha sonradan üstünü açacağım için fanını çalıştırmadım. Çünkü o kurutur. Alt üst çalışıyor ve 230 derecede. Evet, bekliyoruz. 1 saat sonra hazır. Evet,
mis gibi patates köfte hazır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bunu bayramda da büyük bir şekilde bütün aileye yapabilirsiniz. Bu köfteyi muhakkak denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Patatesli yapmasanız da çok güzel oluyor. Eğer hoşunuza gittiyse ne olur kanala abone olmayı unutmayın. Bir de beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.